Te juju bebon lok, aja gorong tumi bekkune gom ago. Ei video bo banaotte olode Rebengo bisoye ekkena hoda hobatte, discuss guribatte. Te ganno release obar olode gelle roibare benne 9ta baji. Hintu se jagat ekkena gorbor oi jiyegoi, ekkena mane sangadik gurinei dangor gorbor oi jiyegoi. Ami bekkune bacche elong 9ta baji. Mui ekka gumuttun udode siyot roibar elo, gumuttun udode siyot mui ekka deri oye, huli sange 8:30 baji ganno nei. Mui bappong tara hissu premiere dibak. Tar poredi 9ta bajiyo nei, 9:30 baji te mui video bo degong. Te sekkene jekke video degong sange 15 hours ago, 300, 350 views. Mui ekkore mane olo oyong mane, ai sen hinguri olo mane. Hokkene upload gocchon iye gurinei. Te poredi mui buji paronge, tara actually video bo upload gocchon, private guri toyon. Premiere guribar siyon. Mui jikkun premiere gorong mane immediate sikkun tara premiere guribar siyon, hintu se setting an no janon, ekka bul oye, senotte mane private oye je video bo. Hintu benne 9ta baji jekkene tara mane se public gocchon, hintu se tara data degatte 15 ghonta age oi jeye. Te sik gurinei mane hejone hobor no pan, te views o nei. Te sade se lagette mane hi ganno hi mane flop jiye nahi. Hi flop jiye nahi mane do hissu noyo sadon. Ahi mane 17 ghonta te 1500 views iye 17 ghonta te aro hi hoide 350 view iye tor 15 ghonta. Te next day silunge ekdin pore parayo mane views nei. Hi 1.8 thousand sik guri icche parapang. Tar poredi 3 dine views nei. Te mui ekka check guri siyong, tarar settings actually bul lageyonne, mane settings mane tag lage paide, se tag ani bul oyede. Senotte tarar mane views no panodi. Te ikkunu se dinot mui je video bo banaotte, ecche se dinot 4 days ago 34,000 views. Se ikkunu mane ekka setting an thik thak guri te ikkunu views padonne. Karon nole sekkene togeleyo, Rebeng ganno togeleyo no eto mane, chance parot no eto. Te jai hok, nuo nuo tara senotte ekkena hosto peyon, ganno ikkunu dole jalloi, dole jabogoi, tumi support goccho, siyane mor mane kamna. Ganno tumi bekkune siyo bol, by chance tumi jani no sode oi, sale olode ei video bo link description anot mui link di dim, tumi se jene se pariba goi, ba tumi mane Rebeng Chakma Song sik guri search marile se ganot je pariba. Te tomare mui jiyan nahi mor main observation siyan mui ekkan diyan hoda ekkana guri hoi dong mui. Te jini normally te actress, hintu first time tare degilong te gan giye, dole gurine gan giye, tar poredi morot age se singer bo olode Dangu Swamini Chakma, te tayo puro back to back tar gan etton san te hobar nei, taro mane puro ekkottun ekko dol dol gan etton. First Jaro Hada gano icchon te Tore Dele, Tor Gide Ronge se ganno, tar poredi Rebengot elo, aro ingile Life is Modu mane hille ekko gan nigile tar Poran Poran guri. Te video bo overall gom lagge, ibe olode dance package, puro najibar hobar nei, just ekkan tara awareness program dibar siyon, awareness create guribar siyon, je mane ikke songsarot icche 2024 soler sangadik gurine songsar harap. Social media te altu faltu gurine jallu pai somajje no na, immediately se somajje pagot gurine mane drugs trugs se club ot jene, se night club ot jene se mile pagot purine puri mane se drugs trugs he ai jane mane no moron no para, bidot no moron no para, sik guri tara ekkan social awareness through music video dibar sen, sen go bari gom lage. Hintu mui comment section ot sine se mui buji pacchonge hoyek jone altu faltu gurine tara rosna ore dedon ba mane jem padon, hintu siyan ekdom noi, society bore tara mane wrong impression dibatte siyan se video no banan, tara olode positively lo puribo, amar bekkunor positively lo puribo, ganno dole guri awareness don. Te overall thik thak performance age, full package, jo tumi enjoy goro, Bijut dole guri naji pariba. Te thik age, next video lak pabi obong, se kom bocchono gome thakko, bye bye.